Ready 1 2 3 Hello bayar song tini ke kok tisal ni kok thar kisah sa gospel song kok borok gospel song ang mane henarte recap nam sung khata ke leriawi khnai tong di ani logi tong an jelasa kusu bo gitar tamnai tamdi ready bo kisah late tong khador ngọc khnai tong di do bư kha bi sing go nung khak sang ma ya ke bư kha bi sing go nung tong thok ma ya ke tôi sa bư kha bi sing go nung khak sang ma ya ke bư kha bi sing go nung tong thok ma ya ke kai to no chandi mono shuridi kai to no chandi mono shuridi bư kha bi sing go nung khak sang ma ya ke bư kha bi sing go nung tong thok ma ya ke bono shuri mang tong ke sum sok nung nakar jak nai bono shani mang tong ke be bang shan ma nung ma dai bono shuri mang tong ke sum sok nung nakar jak nai bono shanei mang tong ke sum sok nung nakar jak nai kai to le tini maya gedang kai to le tini maya gedang kai to le tini maya gedang bư kha bi sing go nung khak sang ma ya ke bư kha bi sing go nung tong thok ma ya ke tong thok ma ya ke ke asuk no tamnin male an jelasa ku subin tuition cerai rong no yakari se bo phayo ang ring ma bagai ke second stranger botongo ang ulo next norok khana thok jakai ang taisa recap thinai okay comment ke sadi hambai jo tono thank you for watching